Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A bigi bangi fu grontapu, san den e kari Wereldbank, ben hori wan mesi fu taki abra moni afersi fu Sranan. A mesi ben hori fu 19 go miti 23 juli san de na un baka. A bun fu kondre sabi tak' Wereldbank na wan fu den prenspari moni orga na grontapu di sa yepi Sranan fu seti a ekonomia baka. Funamku leki fa a skrifi ini a bigi plan di Granlanti abi fu seti kondre san wi e kari a herstelplan. Granlanti sa tan wroko nanga den bigi partner fu seti kondre moro bun. Granlanti kisi rai fu a Outbreak Management Team nanga ala tra partner di e yepi luku fa COVID-19 e waka ini Sranan. Den prenspari sani di kenki na disi. Iniwan sma mag de tapu strati fu 6 yuru mamanten kon miti 9 yuru na neti. Te sma moksi kaawan, a no mag fu psa 10 sma sondro pramisi. Casino, gokhuizen nanga leki fa un sabi den recreatieoorden mag opo den doro. Skoro opo gi havo nanga vwo fu meki den toets. A ministri fu skoro afersi aksi fu arki de wawan fu bruya no kon ini a opo fu den skoro. Dati na den moro prenspari kenki ini den maatregel san kondre abi go miti COVID-19. Ministri fu dorosei afersi, Masra Ramdin, ben miti nanga ambassadeur fu Haiti tapu 22 juli di de na un baka. A miti disi ben teki presi na ini Washington. Ini a miti disi, minister Ramdin ben teki a ten fu prati a sari fu a Sranan pipel nanga heri regering ini a lasi libi fu a president fu Haiti, Masra Moïse. A bani teki a president disi en libi tapu 7 juli na ini en eigi oso. Spesrutu fu a sari nyunsu disi, Sranan ben abi 3 dei tapu san a Sranan fraga ben anga na afu fu a tiki. Un prakseri de nanga den Haiti kondreman. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.